The death of Mama Mary Wambui Wainaina. Urorege njokanirio ya kimiario nuthimani wa hinya gatagati ga atongoria aria megiritanagia na munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na ria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi niyumiririe hindi ya mathiko manyina wa mubunge wa Thika Patrick Wainaina wa Jango mwena wa Mang'u Gatondo ya Rugongo kaunti ya Kiambu. Manio wa hinya wa bereirie riria mubunge wa Gatondo ya Muhuro Moses Kuria endekithirie ndumiriri ya mashakaya ya mutongoria wa bururi niria yuma ithomo ne Minister wa Urimi Peter Munya inegerwo munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto udure otano yona njira huthu ni arumiriri a president. Kuja hata kama umetumwa na rais ambao tunampenda, ukipata makamu wa rais yako hapo, tufuate protocol. Hiyo message ya president unapatia deputy president anasoma. Sifanywe kama ni siasa na ujeuri mwingi. President yako na haki ya kuchagua yule anataka kuja apeane hotuba yake. Na mundu ria kombire na speech yake dire na hinya wa kugata gathome speech iriku. Tafarira ciothe wana mbere giciweni giki gia Gatondo ya Rugongo na Kiambu no ndungihũthĩkire gwakĩrĩria ũteti wa ũthimani wa icoka gatagati ga atongoria ya. Kusema ukweli ya kwamba hii barabara ya Gatukuyu kwenda Matara sio Munya alifungua, ni huyu makamu wa rais alikuja akafungua. President wa Kenya tunamheshimu, ni president wa Kenya yote. Kama vile anafanya maendeleo kule kwingine, pia anakuja anafanya maendeleo eneo hili la Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya pia ni Kenya. Teti wa kuonekana wakĩrĩria o mundu akigeria kwimathira ngumo kuma kuri muingi. Mwasabina uko hapa, wewe ndio chairman wa kamati ya afya na hatuna dawa mahospitali zetu. Oni anajetia barabara, ni anajetia president barabara igoka. Iriria waji hari president utangihota kwariria ruthiomi ruru. Uteti wa BBI na wa githurano kia mwaka wa 2022 onaguo ndonaga kwiyumiria thengia ihoya ria family ya mutigaire ria teti kwaga kuhura teti gongona-ini riri. Mundu nwagukiririe ngari igukomeire woe ngari umukomerie. Jabeno ni atukiririe ngari netukoya ngari tumikomerie. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto no ria uma igongona-ini riri ndanatemaregu gwitetera na kwireha kuhena muingi wa gicigo kia Mount Kenya agitariria uria ateithiririe President Uhuru Kenyatta hindi ya kampeini no Minister wa Urimi Peter Munya ndanahumuka kwagithia kiene miario ino. Moe mutiendetwo arenda kumutiga handu hega. Mtu asiwaambie hamupendwi. Sisi hatujawahi kusema president wa Kenya ni president wa Mount Kenya pekee. Kwa ihinda gicigo giki kia Mount Kenya gikoretwo ikihuthika ta gitumiro gia uteti anyoteria gitura kia president makiuma na thome marongoreirie wingi wa kura uria ukoragwo gicigo-ini giki. Kuna mtu amefanya campaign ya Uhuru Kenyatta Kenya mzima kuliko mimi. Girifotera Kameme TV retora kwa neno gari wa Kamau.